Wel, croeso nôl atoch. Ato ni yma i'r cylch. Mae'n cystadlu bron y gorffen. Diwm wedi gorffen eto. Mae'r gwartheg Birgorn. Mae yna gystadluaeth i'r grŵp o 3. A wedyn mae'r bencampwriaeth cyn y bencampwriaeth fawr. William Bryce Haint yn ymwneudgar iawn wedi eistedd gen i fan hyn. Ac mae'r shot o'r yma, mae nhw'n niferus. Ond mae nhw'n boblogaidd iawn yma fyd. Wel, yndyn, mae nhw. Mae gystadluaeth di mynd ymlaen, pwy bach yn hir oherwydd y niferoedd sydd wedi bod yn y dosbarthiadau. Ie. A ni sbio nhw'n mynd allan, mae'n rhaid difyr. Fel maen nhw i gael y grŵp o 3, gael nhw i fatio, maen nhw wedi marcio'n debyg i gilydd. Den. Ydy, wel, ti'n bod, mae gofi bod nhw'n gorffen yn golew ond mae'r bencampwriaeth fawr i hun yn dod yn y funud. Ac bydd rhain yn mynd allan i hwnnw, meddwl. Mae bydd, pan bynnag wneud ennill, mae edrych gystadluaeth mae'r un nesaf ôl hon. Mi fydd o mwy na lai, so dad allan yn syth i'r gystadluaeth fawr. Yna fo, Mr Dicky yn wario bu pob yna. Ac mae roedd na rhyw anghyndod fach efo'r lloiau, oedd e eisiau gweld y lloiau allan efo'i mhamu a newid rown ag ati. Mae'n gollw dipyn amser yno. Do. Albanwr yn barnu gwartheg Birgorn yng Nghymru. Geitho ein trwy ddwylo a wedyn mi gewn ni. Wel, yndi, mae'n debyg fel bod wedi bod yn drylwyr iawn efo'i berniadau. O, di. Ac... Ond mae'n wych y cystadluwyr yma, ti'n bod. Mae'n ddipyn o job i gael pobl ifanc ond i ni arwen gymaint o wertheg. Wel, yndi, yn hollol, yndi. A ti'n bod pan mi ddisiau newid drosodd ag ati. Ie. Mae'n mwy anodd. A maen nhw'n gyfrwys iawn wedi dewis lliwiau, William. Wel, yndi, mae'r 3, mae da ni dechrau wan efo marciau bu bach yn Oland, ydy, mae'r 3 rhaid debyg i gilydd, yndyn. Yndyn. Dyna sydd dda yn y Birgorn, mae'n goch neu'n wyn neu'n froc, yndyn. Mae'n beth yn neis mae'n biwch broc. Na loes. Dim ond pan fe di'n canu oes gafr eto ar froc. Mae'n mwy anodd di. Wel, yndi. Yn hollol. O, lliwiau, hynna'n... Yndi, a mae hon nid oedd grŵp o 3 yn nhw'n gystadluaeth niferus, yndi? Yndi, edrych nhw'n adwrw honni nhw'n. Oes. Mae nhw'n y cornel eisiau wan, mae nhw wedi addasu'r cae wan ar gyfer y bencampwriaeth fawr. A mi fydd mawledd o wertheg allan i hwnnw fydd. Bydd, na chi bydd, mae hwnna'n gystadluaeth mwyaf heddiw, yndi? Yndi. Yndi. Yna siarad o'r mi lawr o'r top na eto, mae hwnna mi lawr o'r bencampwriaeth. Ac wrth gwrs mae hwn yn fryd cymarol newydd o mae'r archfarchnadoedd wedi defnyddio'r enw. Wel, yndi. A'r cig yma wedi dod â nhw lawer iawn mwy poblogaidd nag oedden nhw, yndi? Wel, yndyn, yn hollol, yndyn. A mae yna bobl ifanc wrthyn nhw, mae hynny yn awgrymu bod y dyfodol y reit saff. Wel, oes, mae diddordeb wedi dod yn nhw'n arw yn y blynyddoedd dwytha yma. Oes. A maen nhw wrtheg i chi, wel, o'n i'n sbio, a nhw'n teulu Llwyn Hywel yn dod o'n dwi'n siŵr, ynddo. A ni'n sbio ar y tarw, mae'n eithio'r arw, mae'n glamp o darw, o chi, maen nhw'n mynd i cael y maint yn y gwartheg mae. Yndi, wel, erbyn heddi mae Erwel a Jane a'r teulu, maen nhw wedi dod, na nifer o wertheg shot horn yn Llwyn Hywel wan, ynddo. Wel, na fo, ia. Digon i alw bod na fiches o shot horn. Wel, ia, ac os o'n thai'n eithio bod wedi prynu'r tarw, di gweld dilyn ar y we o do. O, ie. Ia, a dod i mynd i fyny a di gweld i Epil o hefyd, dwi'n meddwl, cyn prynu o. Na. Ond dyna'n Erwel yma methu lwer. Ia. Mae Stafford arw fyd. Yndi. Cadw ni nhw am eiliad wan a ddewn ni nôl at hyn nhw. Dyma ni, mae'r grŵp o 3 wedi dynnu atwr o wartheg. Oes, mae yna. Mae Llwyn Hywel o fan hyn, maen nhw ar y blaen. Maen nhw ar y blaen, ynddi, maen nhw wedi ennill y grŵp o 3. Ni weld rhan, chydig iawn yn ei weithiau dwan. Ond mae yna grŵp o wartheg yna. Angos, mae Don Ifer sydd wedi cystadlu. Ys gwrs fydd y bencampwriaeth y bryd ar ôl hwn. Mae seis yn y bwc yn tan o'n Oes, mae genna fo darw neis chwarae teg. O'n i'n stydio dipyn, o'n eithio. A hyd garw nhw, ynddi? Oes.
Na. O'n i'n meddwl neithiwr bys efo, ddim yn bell efo'r tarw, mi reid difyr gweld beth aw. Ie. Nathach chi ddweud newid prynu nhw mai, ys nhw? Ie, sy'n llawer yma wedi cychwyn o'r teg. Ie, o'r teg, o ie. Oedd yma llynedd hefyd am gath cyntaf, ni'n dosbarth llynedd. Ie. Ond weld o'n bryd yn apelio. Ond mae gwaed dangos yno nhw o'r teg. Mwynhau dangos cyffylau a dangos gwartheg a cwn o gati. O, diolch ar y teg. Mae'n diddordeb mawr yn y job. Ynddo. O, maen nhw wedi bod ar ei thraed yn go hir yn y ring na efo'r gwartheg wirgorn heddi. O, mae wedi mynd am seis dy beth. Wel, yndi. Mae'n debyg allan o gwybod tri, dwi'n meddwl na nhw oedd efo'r tarw. Go gryn efo, mae'n siŵr. Ie. O, swn i'n na fydd hwnna'n daro golew pan oedd allan o'n i'r pencampwriaeth. Ni ddaw. Ei lwc a fydd y gweddill yn falch o weld hwn yn dod i ben er mwyn cael y pencampwriaeth i fewn. Wel ia, yn allol. Mae hael yn trio dod allan yma. Di. Mewn i ni allan wante am eiliad. Y ring yn gwaghau a dim ond y ddau go gyfer y bencampwriaeth y Burgorn sydd ar ôl. A dwi'n meddwl bod ni'n iawn, William. Mae Irwel a'i ferch sydd yna Llwyn Hwyl sydd ar fiwch ar tarw. Ia, mae'r ddau wedi dod ymlaen allan gen yr un teulu. Ia, Ola Nilar, bridiwr newydd, gwartheg Burgorn. Wel ia, gan ipyn o glod o chwarae teg efo'r niferoedd sydd wedi bod heddiw. Oed, bwent, iawn. Yndi, chwarae teg o. Chwarae teg, mae'r fiwch sy'n mynd â hi. Fiwch sy'n mynd â hi, dwi'n meddwl. Ie, felly fydd y fiwch oedd yn ail i fi. Ddim yn aml geidi, ti'n bod y rai o'r un farmer. Na, ci ddim yn aml iawn. Ddoi ore. Yn ein dosbarthiadau yn y sgwrs. Cawn ni weld. Beth sydd ymlaen o'n. Ie'r fiwch sydd wedi wneud hi. A mae biwch go iwsfol yn ymlaen. Be di ond, we? Ie, ddim yn siŵr beth di. Debyg i esill o bell. Wel, mae hyn yn dipyn o glod i fi nôl i Geredigion. Ac i Llwyn Hwyl. Dyn ni'n byw dros y clawdd. Paul Dos. Ond chi, y fiwch sy'n ail wedi dod gyn Paul Dos. Mae'n fiwch dda. Mae hon yn fiwch dda, yndi? Mae hon fiwch. Ydy, fiwch sy'n ail. Y Cilwobr. Ond bencampwriaeth yn mynd i deulu Ifans, fferm Llwyn Hwyl, Llanilar. Na, chwarae teg. A mae genno fo, dwi'n cofio faint o genno, mae genno fo ipyn o anifiliad. O, genno 8-9 ma, oedd. A ti'n bod, dipyn o ddewrder i ddod â gymaint. Monteili sy'n na, sam lot o bobl dwad yma na. Na, a mae'n ipyn o waith i ddod â 8 o wartheg chwarae teg. Esill, a diddordeb. Mae pob un o'n un o'r cryd i fyny. Ie. A mae rhaid ti gael y diddordeb. Ti'n dod fan hyn a ti'n bod meddwl wyt ti'n mynd i wneud y job. O, na. Mae'n siŵr bod, mae chance da fi. Oes. A bod nhw werth i gweld os nag yw'n ennill. Wel, yn ollol, a mae'n oriau waith adra cyn dwad i fama. O hi eseill dy chan. Oes. O hi eseill ers mae fach. Ffarmo mae hon yma i wneud. Yn brio rwan a dau o blant bach dau. Llongyfarchiadau mawr. O, na neis gwarwyl ti'n abod ychan. Ie, chwarae teg. Llongyfarchiadau ti'n gyrraedd. Diolch yn fawr. O'n i'n meddwl bod fi gystag cymdogion. Na. Na. O'n i weld ti a Irwyl mas yn yr ddoen o chi. Ie. Wel, sio dda esill. O, ffantastig. Os dim amser mawr, so nag oes. Ydych chi gychwyn ac ar y bryd? Na, 2 flynedd. 2 flynedd? Do, reserve female champion llynedd a'r female champion Lenny. A dim un ceffil mewn i ni? Ceffiled i Mercher. O si? Fyny mae'r pressure mwyaf. Na, ceffiled i Mercher. Ei llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. A bryd mor niferus ydyn Odi, a'n dod mwy popular bob blwyddyn, fi'n credu. Na ti? Odi. Wel, o'n i'n gweld y gwell chwyn am mynd yn yr awyr. Odi, sy'n bod. Ei, llongyfarchiadau bod ti'n bach. Diolch. Ti'n heiddi fe, o'n i'n gweud wrth sylwebu fy'n cwygna. Wyt ti ar y job ma ar gadest i'r cryd. Odi. O'r dechrau cyntaf. Odi, mae'n neis gael ennill wedyn, dwi. Odi. Odi. Llongyfarchiadau. Diolch.